Woda, co tutaj idzie się napić, to nie ma stąd. Łukasz Piszczek, reprezentant Polski. Goczałkowskie jezioro. Trzeba mieć pecha, no ale co? Zegrody Kapias. Witam Was, Rostomili. Są we Goczałkowicach, genau we zdrojowym parku. A jeśli jeszcze nie abonirujecie mojego kanału, to proszę Was, knefel, subskrybuj i dajcie jakiś komentarz, łapka do wierchu, bo w piątki o 6 wieczór nowe filmy. Teraz co 2 tygodnie, a tak normalnie co tydzień. Tak na ferie mamy taka zmiana. A w to by chciał kupić beispiel taką treska, albo też inne treski, bo jedni się pytali, kaj idzie takie coś kupić. Nie szło, no ale teraz już idzie. Zmajstrował Rzech necowy geszeft. Macie link we opisie i za 80 zł, chyba genau za 81 możecie to kupić. Make Silesia Great Again. W to rzeknie drogo. No ale do mnie idzie ino 10 zł, to nie ma masowo produkcjo, a tak możecie też wspomóc mój kanał. Toż proszę Was na dzisiaj i jadymy. Goczałkowice-Zdrój, Bad Goczałkowic po niemiecku. To dziedzina i samodzielna gmina we Pszczyńskim Krysie, w której kwateruje 6621 personów. Pierwsze zmianki o wsi to rok 1326. Większość placu gminy to jezioro. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we Goczałkowicach 11,84% personów zadeklarowało śląsko-narodowość. W Abstimmung ze 20 marca roku 1921 76,7% personów welowało tutaj Polski. Goczałkowice dokuplowali do II Rzeczpospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. Place te leżą 40 km na południe od Katowic. Goczałkowice-Zdrój to je uzdrowisko, jedno ze 6 na Górnych Śląsku. Jako to w tej rzeknie mamy jeszcze Ustroń. Kiedyś było jeszcze Jastrzębie-Zdrój, jak my byli za kamerą, proszę Was, Ziegenholz, Buchołazy dzisiaj. Kiedyś jeszcze Królewsko-Huta była uzdrowiskiem. Ale mamy jeszcze okrom Ustronia i Goczałkowic uzdrowiska na Górnym Śląsku pod czeskim kierunkiem. Darków-Zdrój, Darków-Laznie, to dzisiaj Tajla Karwiny. Co jeszcze? Freiwaldau, Freiwald po śląsku możemy powiedzieć. Jesenik dzisiaj, a tak richtig Laznie, Jesenik Gryfenberg, Dali mamy jeszcze Bad Karlsbrunn, Karlowa Studanka, No i Bad Lindewiese, Bobrownik 6, Jeszcze zapomniał, że co Jaworze było kiedyś uzdrowiskiem. Tam też zmajstrowaliśmy film, kuknijcie se. Jaworze było pod Habsburgami, to też, ale od roku 1742 już pod Hohenzollernami, i wtedy też w roku 1856 powstało to uzdrowisko za czasów pruskiego królestwa. To już wiele, 169 lat, jak gibko rachuje. I w to założył Wilhelm Czech, Heinrich Schiller, Józef Lustig i Adolf Babel-Zoca, do tych, co dali początek takiemu uzdrowisku. Mamy tu wiele zacnych, fajnych, starych budynków. Wszystkich nie pokorzymy. Za mną dzisiaj restauracją. Czynno dopiero od 5 po południu, bo tu żywobycie napoczyna się pod wieczór. I do 10 możemy siedzieć w takiej restauracji. Maria Kwele, staro pijalnia. Powstała w roku 1862. To jeden z niewielu budynków, co się zachował tych starych z XIX stulecia. I dzisiaj zaś od 2014 możemy się napić tutaj wody. Je 5 sortów. I przed tą pijalnią z tegoż 1862 mamy jeszcze taki
barometr, ja? Też fajnisty, ze kokotem, ze kierunkami na świat. Wschód, zachód, północ, południe. A woda, co tutaj idzie się napić, to nie ma stąd, to jest ze Szczawnicy. Ja poprosił o tako wyrazisto, no richtig czuć, co je inkszo, a ta woda solankowo stąd, co je do zabiegów, bo to, co tutaj mamy, no solankowo woda, to odkryli tutaj. No nie nadało się dzisiaj do picia, no szłoby ją pić, no ale nie ma jakichś zdrowotnych właściwości z kuli tego, co zawiera soleje w niej. No i z kuli tego sprzedują coś większego. No, we normalnych uzdrowiskach mamy taki kokotek, się podstawio, że pije woda stąd. No, tutaj mamy troszkę inaczej, trochę to jest takie cyganione. Co chwila napotykamy jakieś kaplice, są dryny we tych leczniczych oszczodkach. I tutaj też mamy rzymskokatolicko kaplica pod wezwaniem Matki Boskiej u leczeniu niemocnych z roku 1866. Za mną restauracja Kogut i Kurka. Po śląsku to byśmy powiedzieli kokot i cipka. A tutaj mamy drugą restaurację Promenada. A tam dali już jezioro, za chwilę o nim będziemy rozprawiać. Są już przy jeziorze, no ale zanim jeszcze o tym, no to mamy Banchow, on genau je przy jeziorze. Te glajzy idą przy jeziorze. Jak on postował i jak ta bańsko linio postawała, no to jeziora jeszcze nie było. Ta linio z Breslau, wtedy na Górny Śląsk w 1870 postała, no genau tutaj pierwszy cuk w 1870 przejechał, bo ona pora lot postawała. No a Banchow pochodzi ze lat 90. XIX stulecia. Dzisiaj już nie ma to Banchow, to jest takie te kulturalne funkcje. Mamy normalno ta koszczela, no ale na szczęście budynek mamy, nie zbulili go. Goczałkowskie jezioro, bo tak richtig po śląsku się to odmieniło. Nie goczałkowickie, ino goczałkowskie. Tak samo nie katowicki, ino katowski. Ja? No i większe jezioro na całym Śląsku, na Górnym i na Dolnym. Jest to sztuczny zbiornik. Powstawał w latach 1956, w 56 go odewrzyli. Tak jak że godał przy zbiorniku Racibórz Dolny, co wysiedlali ludzi, tak tutaj wysiedlali ludzi. Co by zmajstrować te jezioro 3200 hektarów, no to musieli wysiedlić 458 gospodarstw. Zaloli dziedzina, 2 kościoły i cmentarz. Ja, no ale dzięki temu Górny Śląsk, tutaj okolice, mają dostęp do pitnej wody. Bo stąd wiele okolicznych dziedzin, miast ma pitno woda. Są my na takim łączniku, możemy powiedzieć, możemy tutaj łazić i tak dalej. Mamy też jakieś małe, rekreacyjne tereny po drugiej stronie, no ale chcieli tutaj zmajstrować, no Goczałkowice-Zdrój, jakieś większe rekreacyjne tereny, nie wiem, plaże, co by szło się tu kąpać, no ale zarządca tego tu się nie zgodził. A na ideę powstania takiego zbiornika wpadł już Gabriel Narutowicz we 20 latach XX stulecia, bo ta tajla śląska we międzywojennym czasie była pod polskim reskirem. No a wszystko powstało przy rzece Wiśle. To jest spiętrzenie rzeki Wisły, co tutaj płynie. I jest to też rybnik. Widzicie tutaj rybiorza, co chyto ryby. Tutaj mamy Bański most. On nie nowy, pora lodmo przodzi, był starszy, kipli go. No ale o co się rozchodzi? Tutaj, kaś na tym placu, była granica. No tak genau, ja słyszał, co zatopili ta granica. O co się rozchodzi? Po prawej stronie były
Prusy. No, zacznijmy od roku 1742, kiedy Prusy przejęły, na tak richtig Hohenzollernowie, przejęły większość Śląska. I no, Cieszyńsko ziemia, Łopawsko i Karniowsko została pod kierunkiem Habsburgów, a tak reszta to było pod pruskich Hohenzollernów. Ja? No i co? No i powstała granica, no i przód Prus, no Śląsko-Śląsko, no bo ten Śląsk był niezawisłym księstwem dali, przynajmniej de jure, ja? I po jednej i po drugiej stronie. No ale nie skorzy co? Prusy i Austrio, ja? Austrio jako cesarstwo powstała w 1804 roku. Przodziej to były landy w koronie Habsburgów, jeśli się rozchodziło o Śląsk, Morawy, Czechy i tak dalej. No ale dobre, mamy tutaj Austrio od 1804 jako cesarstwo. Po drugiej stronie mamy Prusy, no Śląsk, no ale związany ze Prusami, bo tak richtig jako prowinc Schlesien, co dokuplowali do Prusów, to po kongresie wiedeńskim dopiero się stało po 1815 roku. No i tak to mamy. No potem mamy w 1867 już nie cesarstwo austriackie, ino z tych samych ziem zmajstrowali austro-madziarskie cesarstwo, dualistyczną monarchię. Po drugiej stronie Prusy, pruskie królestwo. No ale nie skorzej mamy zjednoczenie niemieckich ziem, no nie wszystkich, no bo Austria nie, no ale tych północnych. No i mamy cesarstwo niemieckie, drugi niemiecki Reich, ja, Zweite Deutsches Reich, no i tutaj mamy austro-madziarskie cesarstwo. No i tak to mamy do czasów I światowej wojny. Potem po roku 1920 te place pod wschodniej cieszyńskiej ziemi przechodzą pod polski kierunek, a zachodnie, a te place po mojej prawej stronie, co były kiedyś pod Prusami, w roku 1922 przechodzą pod polski kierunek. Wiemy, ino kąsek Śląska, te autonomiczne śląskie województwa, ale akurat Goczałkowice się w nim znajdują. No i potem mamy zaś do roku 1939 zaś Reich, teroski hitlerowski, zabiera wszystko i zaś mamy, no chyba pierwszy raz, nie zaś, bo pierwszy raz mamy pod niemieckim kierunkiem, no choć Austriaki, Habsburgowie, no to też są Niemcy, austriackie Niemcy, to przed 1742. No ale zaś Śląsk całki mamy razem w latach 1939-45. No i 45 rok kończy się II wojna, no i status quo taki, jaki wtedy był, mamy do teroski, eli kiedyś jeszcze się to pomieni. Myślę, co nigdy nie ma tak, co roz na dycki mamy to, co mamy, świat się zmienił, a co nam przyniesie dali, no to obliczymy. LKS Goczałkowice-Zdrój. Klub powstał w roku 1960, a napoczynął i kończył karierę, dali kończy, tak richtig zaroski będziemy go dać, Łukasz Piszczek, reprezentant Polski. Grał bez 12 lat w BVB Borussia Dortmund. Narodził się w roku 1985 w Czechowicach-Dziedzicach. Kuknijcie se do filmu o Czechowicach-Dziedzicach. No, czemu nie tukej? No bo nie ma chyba tu porodówki. No ale żył tukej w Goczałkowicach-Zdroju. No i Kajterowski kwateruje, nie wiem, monodali tukej. Wiadomo, potem we Niemcach mieszkał. No ale w 2021 wrócił tukej i zaczął grać tukej po tym, co ciekawe, jako grający trener. No w tych niższych ligach niekiedy tak jest. To jest trzecioliga, czyli dawno czwarto. Grał
i trenował. W latach 2024 zakończył tutaj karierę i był asystentem trenera Borussii Dortmund. No ale ino bez rok do 25, bo od 25 roku to Jeterowski gro tukej. No już chyba nie jako grający trener, w to inszy je trenerem, nie zabierał posady komu inszemu. Gro tukej. Ja, słuchajcie, wielki futbaler tukej na Górnośląskim placu. No i mamy tutaj Akademię Jana Łukasza Piszczka, Akademię BVB Borussia Dortmund. Mamy sportplac z tej akademii. Tutaj mamy sportplac taki treningowy, dalej mamy główny. Niekiedy to wadzi, co tutaj młodzież trenuje i mamy szajbnięte takie, że żądamy spokoju. No, dziwni ludzie są, naprawdę. Panattoni Arena to się tu wszystko mianuje. No i mam nadzieję, że ten śląski klub będzie piął się w górę, no i ono kiedyś dojdzie do ekstraklasy. W roku 1444 w Goczałkowicach mamy farność. Prawdopodobnie jest tu też mały kościół świętego Wojciecha. Nie skorzej, w roku 1534 mamy tutaj drugi kościół drzewiany pod nazwaniem świętego Wojciecha i świętego Jorga. W roku 1569 Karl Promnic, pszczyński pan, postanowił, co całkie pszczyńskie stanowe wolne państwo przejdzie na luteranizm. Wiemy, czasy reformacyjne, 31 października, rok 1517, wystąpienie Lutra we Wittenbergii, no i na Śląsku też te reformacyjne ruchy mamy. No i ten kościół od wtedy stawał się filiałem pszczyńskiego kościoła, no też luterskiego. Nie ma już to wtedy osobno farność. A tutaj musimy wspomnieć też Hopa, mojego kamrata, co we śląskich środowiskach może być kiedyś o nim głośno. Konrad Indeka, luterski pastor, możemy dzisiaj powiedzieć. Stąd pochodzi. Ja? Zajmuje się też śląskimi sprawami. Przyznawał się, uważał się za Ślązoka. No i kiedy tak dalej będzie cisnął śląskie sprawy, to myślę, co będzie o nim głośno. Pozdrawiam go i mam nadzieję, co jeszcze kiedyś będziemy coś śląskiego zusammen majstrować. Potem przychodzi kontrreformacja, XVII stulecie. Kościół zasieje katolicki, no ale dalej nie ma to samodzielną farność, tak już zostało do roku 1797, mimo że katoliki chciały, co by było tak jak przed reformacją, jeśli się rozchodziło o administracyjne sprawy. Było to zależne od pszczyny. No i ten drzewiany kościół istniał tu do roku 1908, kiedy zgorął. 2 lata nie skorzy, w 1910 postawili ten kościół neobarokowy, zaprojektowany od słynnego śląskiego architekta Ludwiga Schneidera, o którym nie roz, żech godał, no ale najczęściej chyba, żech przedstawiał jego kościoły neogotyckie albo neoromańskie, barokowych, neobarokowych, bo to te czasy za wiele chyba nie było. Zresztą w tych czasach głównie w neogotyku budowali, ewentualnie w neoromanizmie w tych czasach na Śląsku. Przy kościele mamy Kirchhof i wiele zwiedownych grabów tutaj jest. Skupmy się na jednym. 4 persony tutaj pochowane. Antoni Koloch, artysta, malarz, rzeźbiarz, zginął w trakcie II światowej wojny, pochowany kaj we Welichowie, we Czechach. Ja to sprawdzał, to je przy Karlowych Warach. Narodził się w roku 1906. Pewnie kaj tutaj. Umrzył 9 maja roku 1945. No co wtedy mamy? Zakończenie wojny. No toż jest ostatni dzień wojny. No trzeba mieć pecha. No ale co? Sowiecko nawałnica.
On nazicher był we Wehrmachcie. No i hań dokonał żywota i możemy się domyślić, co zostawił ta baba, Jadwiga Koloch, co była od niego młodsza, wielało czynnoście lot, no ale przeżyła go o wiele lat, bo dopiero umrzyła w roku 1993 i na starość jej siostra się ją opiekowała. Mamy opiekunka siostry Jadwigi w czasie drugiej choroby, no ale ona ta ją przeżyła. Słuchajcie, no i Paweł Stryczek, wieloletni, kościelny tej farności świętego Jorga, 1878-1963, a tu w trakcie II wojny ten chłop 39 lat. Musiał ustawić ta baba, no i nie wiem, chyba już drugi raz się nie hajtła, bo już drugiego chłopa tu nie ma, by tu był, tak się domyślą. Jeśli znacie ta historię, to szrajbnijcie. Jeśli znacie jeszcze inne historie z takiego Kirchhoffa, to szrajbnijcie. Na każdym Kirchhoffie są fest zwiedowne historie. Koło tego kościoła przy tej samej ulicy mamy jeszcze rzymskokatolicką kaplica podwezanie świętej Anny z roku 1882, toż starszo od kościoła, dzisiaj tak je. No a je ona zbudowano we neoromańskim stylu. Zagrody Kapias. Bronisław Kapias w roku 1979 chciał podzielić się tym, co przął. No i tak richtig odewrzyli to we 2008, bo bez tyle lat to majstrowali. Idzie tutaj wyleźć darma. Możemy podziwiać piękne blumy, roztomajte rośliny, możemy coś zjeść, mamy restaurację, mamy roztomajte gastronomiczne punkty. No i co? I ustawią was za tymi blumami. Za chwilę będziecie widzieć pokaz tych wszystkich blumów. A my widzimy się za 2 tygodnie, wyjątkowo jeszcze do sierpnia, za 2 tygodnie o 6 wieczór w piątek na moim kanale YouTube. Dziękuję wam pięknie. Jeżeli też na Facebooku, Instagramie. No i jeszcze raz proszę was, abonirujcie mnie. Chowcie się, Brysk.